ti prvi kosar. U planinarski je dom. Pa rašta, tako ne, rašta, tako ne, što je. Hop, ovo je oblačko ima. Dobro jutro, Makedonija, kada i da si. Nije se navijame se ga po Bosni. Gdješi go je sredeno u planinarski dom. Natara, nacionalni park. Odlično. O, kaktas. Tamo bi še spao na to, da še spijet, ne bi bilo neko vaše učilište. Ovdje fešta pravimo včera. Znači imamo planinarski dom. Natara. Do Bosne. Odato si ima tako jedna slika vrf. Znači na Svetagora. Da viš. Opa, zviri kafe matima. A ovdje, opa, vidi piva da kaže se. Znači, vidi piva da kaže se, ova da. Režider. Nacionalni park Tara u Bosni. Vreme to sam vam posluži, včera vrneš je. Malo se izlaska. A, vrneš je. Da. Znači preko Drina vreme lovme. Od Srbije. Sada u Bosni smo. Kada, znači, i od izvor od Vrelo, Befme, ta brana tako nema, to je već vlezot od Srbije v Bosna. Ovo je nekoč bilo učilište, evo znači, rastište, planinarski dom se vika. Od planinarskog klub Tara, od Bajna Bašta. Tamo bevmi vo Bajna Bašta, vo Zlatibor bevmi. Znači, Užice. Prekrasno mjesto, vidi go. Ihe. Vlagata se prat. Oboci na igo vrpčite. Karpite. Svi še pilinja, da ga si pejat. Pet i pol sata je utroto. Koji rano rani, dve sreki grabi. Opa, broj 9 znači. Epo i jaz broj 9 na rajfim timosom. Evo, kako se vikao, znači školot, osnovno školu, Sveti Sava, na Bajna Bašta. Rastište. Tako izgleda i selota. Rastište. I planinarski dom se vika rastište. O, vidi. O priroda. I uzvuk.
на муките на природата, на водата, на реката, водостта. Огромна вяра. Значи лево е там, ова е националният парк Тара. Лево той дел там е Сърбия, а ние сме сега Босна. Убавно. Бевме Кадиняча, Златибор, Байна Башта, Лешица. Продължуваме по-натам. Ова е вторият ден. Иначе трет заедно, откако напуштихме Македония. Тук било игралище. О, училището. Ева. Планинарския дом, значи. Растище. Тук пренокихме. Огромен бор убав. Бор. Борисовски. Почна да върни. Да ги разбудим останатите. Одим да ги будим. Се гледам. Угавито. На Тара националния парк. Значи, во растище. Во растище. Така, планинарския дом на Тара. В Босна. Бави. Още един поглед, ако ми го говори. И са пилината му обеци направихме и поздравихме. Ай, купуй се едно. От комшите. Видя, гледка да горе по картите.